West Karbi Jengka irrigation IBLong kidamtang aruni phai krip pliani Ingdeng kretro Karbi Hirjir Amei amahang kethek talon pon. Labang somelong aluhi sarpo man pen kachetong dun Jengka Municipal Board Chairman Sar Singh Phangcho Jengka College Amei phu Kangbura Teron GB KLA dun mai phu Ram Singh Phangcho lapen Karbi Hirjir kitotum chetong dununti. Melong Hirjir aluthui Jeng naita Jengka Municipal Board a Chairman Sar Singh Phangcho ri dengpen ing pupon. Kachetong hir bang tumpen kaprek a Hirjir melong parju pon. Karbi atumke amithang lampente bang alamsi rimdun rong pusi mailong ningje pon. Dun mei phu khai Ram Singh Phangcho dak nitum long pini che tong dun alu hi man peng pen asialang li hin pen same nitum phan ini sore nang pilo la pen nitum long dun se pudu hon sing tiso alang li tamen nitum phan hirjir la pen dun jir koson si tok nang ji ma athe alang li pulo je ilitum ta bang akhai tomason bang akhai alun alamason ilitum ta sare gamadu lalo asis lon eprang lunjir lamjir kapo cheji alun se pi tum han same alang ni message pilon ilitum amei along pen je ilitum ta sare gama bang hello tampe luri hoidoi wansan pen chenglok la he sare gama ilitum long do seta non ilitum ketok kelang mate lunjir tok ketok abang ku bang ilitum han kachuning ripong la hello je ilitum sare gama ateng pen teng benel itum tok kolu pote anse se jumeji setala son kalidet kulurang te ilitum alun same cikup kedet po je mane a juno dak po usi alang libang same ande kang lo ni ke thana teng pen je don dun lo nasi alang li anso se ilitum ham bidi sore nang pite kang lo pe ning khelo pini ahir jirame kan ilitum anso se prang bangke owe gimitum same nang cerap ni jitu no katong ge ilitum bangsa yang dia berbagai along mereka along plan mate ahun jai long sen ini Keroni pen mohanteron Karbing long live.